Khe uanangma singsa, poito chawi maya kokrokno. Abo tam khe ang sasinai. Tini phungaini abo anthani o news phaio, phone phaio. Chini da Subhas je da Chandrakanta hothat khai lengwi thangkha. Tam himani kok. Hingke tabukno bono chwng GB hospital o ri rohorlai kani sao. Hingke ang logi logi no GB hospital o phaikha. Hingke kwcharo da Subhas no teisa sungha phikha ang. Tamo kok rok do sawi mankha, na sawi maliya de wng thangkha. Hingke sa oro kok rok bosa sawi maliya bwle hinwi. Hingke oro ulo GB hospital o phai oro ang sai mankha je chini dada Chandrakanta Murasing o haste Tripura tai chini North East ni totha chini o Bharat hakotorni khoroksa belai kheno famous poet. Bo tini phungaio badminton thungna thangmani bini regular practice tongo. Aikha hwnkhe bo aro chini aro Astabalo, o chini iko aro sporting tongo kaisa, Pantwi Sporting, aro chwng badminton thunglaio. Hinkhe bo tini badminton thungtwtwi thungpaiwi bini turn lelanani bo chair o achukjak tongmani. Atomsa bo chair ni kwlai thangkha phu. Ulo kha tei kok se pai thang suk. Oro phaini phaimani GB hospital o chini borom gwnang, chini guardian hai tongmani Chandrakanta Murasing, particularly chini Rangchak Richak Foundation ni president bo tongmani bo, bo khoroksa guardian, miya si kok salai paio, Sojol, tini chwng kisa achugwi koklam salainai do hwnwi, miya sarikni sanjani kok se, abo se kwrwi kha, dada chwngno yakarwi thangkha. Belai khe chini bwkha khamjak, chwng belai khe luksan wngkha o Tripura, o bosong khoroksa guardian totha belai kheno kwrwng borok kaham, belai positive mind, very good human being, chwngno tini yakarwi thangkha. Bini phola ayang naro tongthotok khe, santi khe tonglang thung hinwi Kaitorno ang diyaio.